Militante partidu seluk kontinua hakbesik an ba CNRT, hodi reforsa ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Iha serimónia konsolidasaun subrejionál ne'ebé realiza iha munisípiu Baucau foin lalais ne'e, militante sira husi partidu seluk nafatin hakbesik an ba partidu CNRT, hodi haforsa partidu refere atu bele hetan vitória iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Militante afiliante sira-ne'e deklara sira afilia ba partidu CNRT tanba durante tinan 5 nia laran, sira la sente mudansa ne'ebé signifikante. Ha'u husi partidu Fretilin durante 20 anos fó apoiu ba ita-nia partidu istóriku. Maibé maluk sira kontinua halo diskriminasaun. Ami fó votu ba sira, maibé sira hakarak fasilita ninia família sira. Ne'e mak ami hakarak, ami-nia objetivu hakarak afilia ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, hodi lidera governu, nonu governu, bele haree situasaun nasaun RDTL nia governasaun halo dezenvolvimentu povu mukit kiak iha territóriu Timor laran tomak. Foti inisiativa rasik atu rezigna an, ami sai husi juramentu, ami bá fila fali tanba Matebian mós iha kultura rasik, iha orijinál rasik, tan ida-ne'e maka ami sai husi KHUNTO, ami harii grupu independente. Ne'ebé grupu ne'e eziste iha Quelicai, suku haat. Waitame, Lakuliu, Baguia, Afasá. Suku haat ne'e maka harii grupu ida, naran grupu ne'e hametin grupu Humo. Ne'e signifika katak, sigla ne'e mak Humo. Ne'ebé signifika katak grupu hametin unidade Matebian oan. Ami harii grupu ida-ne'e, ne'ebé ami ohin loron ami marka prezensa ne'e, ami atu hakarak fó apoiu tomak ba avó Kay Rala Xanana Gusmão para atu lidera nasaun ida-ne'e husi kiak no mukit ba rai doben Timor-Leste. Obrigadu. Hamutuk ho kolega na'in-tolu ne'ebé ho inisiativa, vontade, fó apoiu ba Comandante em Chefe das FRETILIN Kay Rala Xanana Gusmão. Ami na'in-tolu de'it ne'ebé nia pezu boot, tanba hamutuk ho movimentu dinamizadór fó apoiu ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar hanesan prezidente partidu CNRT. Minha respeito. Ami mai husi partidu Fretilin. Ha'u mai ho joven, la to'o 100, maibé 50 hanesan ne'e. Ami prontu para suporta iha CNRT. Tanba durante ne'e, ami joven marka pasu de'it iha ami-nia fatin. Foin daudauk iha fulan kotuk ne'e, iha ami-nia maun Domingos Samsula, maun Edu, ho maun Berzilo, mak bá tun duni ba iha ami-nia aldeia ne'ebá, fó suporta ami, loke dalan no fó hanoin ne'ebé di'ak ba ami joven sira. Ida-ne'e mak halo ami joven sira foin komprende saida mak partidu. Hafoin rona preokupasaun husi afiliante sira, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, harii partidu tenke rona povu nia halerik, no buka hatene povu nia mehi. Igual muito rona. Partidu, bainhira harii, tenke hanoin ida-ne'e, rona povu nia halerik, buka hatene povu nia mehi, hodi nia bele hasai dalan ba ne'ebé. Iha oportunidade ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Sekretáriu-Jerál Francisco Kalbuadi-Lay, fó pose mós ba membru CNRT 107, kompostu husi KP, OJP no OMP, husi rejiaun Baucau, Lautém, Viqueque no Manatuto. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.